Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kaya't iti sa balimanen na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Adto iti istoryangin kam pinalwan. Regalo. Dito ay drama tayo. Doming, mabali namin. Kumusta ti barangay nagbugsutan o ay si Portugal? Wala ni Chairman. Anda na lang arudon. Kasta pa lang ti awag na kanya. San pa'y buta na ungput ti lib ko at alubulan ket? Dapay lang makalawas. Oraya, da kayo ti agasyo ma Chairman. Kaya't ko pa'y lati makarelax, uray makalawas pa'y muta. Anyan. Katuan, at dapay ngamin jitlag ko. Ha? Ay, kadit lagay. Inyan, puno may. Gasim na ya biyahe. 9 hours adiritso. Awanan stop over me. Ay, so karag ito awan matkat di tinaawat niya reklamo. Ay, nasaya day ta, damag. Makaaliwak sayak pa'y mutbasit. Ken adaipan ko arigalo ken pari mayor. Mayat Ada tayo pinagatang kong state side nga araken kabagays. Nga iso ti irigalo ken ni parik a mayor. maragsakan langit di. Ay, muna. Narigat mo na na pa nakigihaway sa awan may regalo king kuana. Ay, madi. Uwan matkat di Mala, nagbati ka pa nga rod di daw. Urayim latan amal pastilib ko. Ang galiwak say kami pa'y mutakin na ng mao. Ken, ada pa ipan mi apaw ti gilaon yon kanilokos. Oy, Chairman. Babay mo ka nagiti karubad angkel mo. Nagpawit mo saan ko nga lain. Iturot tayo ito Oo na, may mayat ma din. Urayin ton Domingo. Na nakasiramot ti barangay. Lakay, naitid mo, tayo regalong kin ni Mayor. Ay, una. Ket napalalo adagsag na. Tadaya abranti arak di paborito na launay. Nasaya at Ada ka no inuman na. Inutin na nga inumin. Tunggal malim. Aniya. Amumutin. Aramid na kano ti mangitagay sakbay amang rabi. Kasta amot na kita opisyal ken negosyante. Pagpaimas ta kanulang iti kaanda. Saan da tay agbarte kakasitidad tumadita no nasangod ang ti arak. Kaslaawanan ti sabaling aldaw. Kaskan ka. Ay, sus.
Ang opisyal mo't aday to eh. No, dala ang ti birthday kasi mo chika mo't. Kasta nga talaga no, disinti to uminom. Kasano nga raw, nakasarita mo ni Dumay. Wan. Anya, agsubli ka na chairman. Ay, sir, pay! Makalawas pa'y Kan itulod tayo pa dagiti pauit. Ayun gayam. Itulod tayo ang kadagiti na pauitan. Tama nga nururain da, no nabayag, nganyawag di kabagyan da nga da ijahaway. Nga raw, di bagadan tukit ya. Di ta itudin. Ang aminton rabi ay pa man darosa. Ag-dinner tayo dito balay. Adda na patigunay. Pagsasaritaan tayo. Anyat makunam iti na sa udatatang, Dom. Ay, amom ni tatang. Noanya ti kayat na mabalin sa anak kontrain. Ngam ti saludsod, makaibtor da pay nga taa kanayon ang makaawed. No agpaiso ti panagtalina idda ijay kas turista. Na ito ti saan ko nga mo. Sa bagay, mabalin da pa extend iti manupay abulan sa dagawin. Iso, Kat no ti panag-uay si kas barangay chairman, awan mabalin ko. Sakpet nga ron ti number 1 kagawan. Ken saan akayat ni tatang asabali ti pusgan na nga uay si chairman. Bayat ti kaawan na. Ken kaya ta kagura da. Pasensya ka na, Dom. Nukas dyan ni tatang. Amok nga gingay ta. Sandak pala anaawat kas manugang da. Pag ko naamat. Ngamin, jak walay dan may paayan iti apo ko. New number. Masino atamot na ito? Jakla ko masumbatan game. Hello? Asino na ka din, sir, ma'am? Yung asino tiyaw awagan niyo? Insan Doming, siyak daytoy, ni Dodong. Dodong? Dito'y barangay Kalumbuyan, San Marcelino, insan. Ay, yan. Sorry, insan, ha? Ay, sus, bimak ng kansan, ta nakalipat ka, insan. Saan? Saan ko lang nalaki pa dagos? Insan, mabalin ka day. Bumakasunak dita nagbugsutan, no mabalin. Umay ka? Ay, mabalin na. Pakit din na saan? Si kakit di mo't. Awan mo't lintag, amang iparit kan ka. Umayak lang ko mamangililiwag, san. Apaya, anyat na pasamakin ka? Napastedak nga rin, san. Kat sa anak matlang nga na makailiw-liwag. Aya, Iso nga umayak kumaditain, san. ay, umay ka, insan. Yaman na, kinsan, ha. Within this week, ada akong dita. O, sige, insan. See you. Alakatuan, Narigat mat nga ibagam asaan nga umay dito, Iso nga ron. Abangan no dama ko na dagiti kakabagyam no lapdam ida nga umay agbakasyon dito, Nang runak at saan ka matan nga agaw awit iti iliyo. Saan tayo man nga ugali ti kasta? Kaano nga radi ay na? Within this week ko na naman. Kung di English pa iti loko. Anya ka no ti pagbakasyonan na, umay lang pumasyat? Umay ka no mangiliw-liwag iti sakit tinakang. Apay mat, gapo iti babae. Napaay siguro, nabastidak ko na naman. Apay, mano ti tawon ng dadya kasinsin mo aya? Inaulak lang iti do atawag. Anya? Aging ga ita, awan pa'y asawa na. Awan pa nga taa. No nabastid, nagarem nga raw. Wano? Ada asawa na kat pinanawan da. Ay, ang daaminan ni taa. Sa bagay, Wala, mamuan tantaw no sumangpag. Kaya't na asawan day ta. Posible nga umay sumapol iti asawain na.
napintas ka. Sus! Isumat lang ay sumanang. Pudno ti bagbagak. Sigurado, nagado ti agar-aram kan ka, kat adan ka ayan-ayat mo. Dahil ti bidot mo manang. Awan pa'y BF ko. Oh, agpaiso? Wan, asino kumamot ti mayat nga agaram kanya kat naglaada. Anya? Amom, saan lang akin napintas ti sapsapulan dagiti daduma alalaki? Ay, basta. Awan pa'y kaayan-ayat ko. Kun awan pa'y agar-aram kanya. Anya? Ay, sana all. Apay, agad-adal ka pa'y lang aya? Saanan manang, nagsarding ako. Adanas kakatrabaho ijay syudad. Ngam, temporary ang nagrikap da, takim mapsot. Wen. Ado te nagsira negosyo, tanalugi ta kaput pantin niya. Iso abalik probinsya akpay laang manang. Tulungak laangan dagiti naganak kanyang agtalon. Kunat no saan pa nga itati sangput mo insan. Ha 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 ha. Imbagak mo tawid hindi si Wekinsan. Wala. Ani pagrusa nga insan. Awam mo't diti balayaw. Napan ni dyan ra katugangak. Oh, akit ka sa nungay. Adan manong anak yaw. Eh, anya manon. Addan anak yaw. Nama. Ha? Ha ha ha. Kaya't mga asawan, awan pa anak yaw. Awan pa insan. Ay, susu. Nabayag kayong nagasawa. Ay, susinsan. Ang mga nusikamot ti ayan ti parikaut. Kita ma. Saka mo insan. Basta madaron tulat ha. Oh, kasanon nga no awan mauray yaw. Kat lakay kun bakit kayon kini ipagrusa. Awan mabalin. Ha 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 ha. So sawaanan na. Ha, napukaw ti pulita yung lukasta. Ha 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 ha. Sakgayam ni Dodong, ading. Anya ka diti may daydayaw anagan mo, ading? Siyak ni Gina. Pakaragsakan kan pakaydayawak ti makamamukin ka, ading Gina. Anyan? Kasinisin ko ni Insan Duming. Ni kagawad ti bagbagayo. Uy. Asawa ni Manang Rosa nga anak ni Chairman Gusting. Mm. No kasta, iti balay dati paggigyan ng manong. Uwed. Nakabakasyonak ngamin. Kasta ka di? Di kaasim at ti asawam a pinanawam. Ha? Susawa among pa asawa ka ding. Oh, Oh, sino mat nga itang tatakon iti kas kanyak nga awan tairin na lalaki. sus, saan mo ako na antikas tamanong? Taawan pangit kin nataarkas kada napintas kin Apo Diyos. Aya. Napintas kin nataar tayo amin iti imatang ti Diyos manong. Sino di ka pampanaw na insan? Tay man Bombay nga agpapahulugan insan. Aya. Okay, anya datay gamaw. Cellphone samay. Uwed. So katanta cellphone ma. Saan? Irikalo kini China. Anya. Di ko naman mo iti sangot ti store ni Banay. Uy, minsan. Tukas ka sa no. Mga asawa akong ditoy. Anya. Ket no kayat nak ni Gina. Asawa ko ninsan. Yawid ko ni Gino Garmay. Nagkapsat ka boses mo. Kakasya ka mangyas kasi dagi tilapayag ko. Sorry ading. Jak inggagaratin ang dong parkin ka. It's alright, Manong. Sa balimot ngamin tikit kita, kan agdadarasak namin. Siya gayam ni Dodong. Taga nagbugsutan. Siyak mo't ni Virginia, one no biring. Ako taga ano ka ngay ading? Iti barangay nagungaran. Iti dayaan tinagbugsutan. Nagbugsutan nagunga. Ay kasta ka di.
mabalin ka kading awisan nga agmerienda nga umuna. Aday. Anya? Ay, sorry manong. Ngam adakam ka makamot. Aya. No kasta, mabalin ka kadi apasyarin ni dyan lugar yo, kan maala ti cellphone number mo. O sige Basta manusam ti dalan ijay lugar mi. Takas lasungkaan. Anya? Anyan. Maanusap, basta sikat gapo na. Mabayag sa ti bakasyon day kasinsin ni Domeng. Amok pa yan. Kaano pa ya si Mang Pet dito ng madapay mo't lang. Mabayag nga ta Kanayo na nakatambay ka di barangay hall. Kan pasaray agudong. Aya. Nembaga no sana masikuran ni Rosa. Awan mo ti bagbaga na kanyak. Ngamkit day. Nagagat ka na nga agobra iya balay da. Aya. Unti para lang paasokan para inna. Papaw, diwaw, sana ul. Mayat Tadilatan agpadpadak kilitibok si tiyan muna. Insan Domeng, bulodok man tayo motorsiklo? Apa insan? Agudong ka manan? Saan, insan? Adda pa siya argi dyan nagungaran. Anya? Sarong karak man ni Virginia. Oh, sa bali manan? Oh, insan. Kasta talaga ti biyag ti gwapo ken baro. Hahaha. Kita ma. Alwadam tamangan no dahil tati pakaisarsarakan. Don't worry, insan. Nasiglat wi kasinsin mo. Di mo't Bombay ngagpapautang iti 5-6 kan nagduduma ag gadget day jay Domeng. Wanda tan. Sapsapulin na ni insan dudong. Tadagayam hulugan ngayon lalanakin ko na do a cellphone. So aya. Ayan nga minti kasinsin mo. Yak man nadanon dito barangay hall. Binulod na di motor ko. Tadakano sinarong karan na ijin nagungaran. Nay. Nakaadayo man. Ay, agan na di jay. Tabumbait nga dadagiti impal na awda mang lukluko yay. Binagaak mo. Ay sus, di na mo dagiti bubarangay yay Domeng. Tidakas na. Naglaing nga agregalaw. Ngam inututang na matla nga cellphone ka ni Bombay. Ha. Daytan Ipagdanagat. Amangan no itarayan na dagiti utang na. Sakti singiran ni Bombay. Anya. Ngamin, sakti garantor na. Amagan no pakaisarsarakan ni Duming ti kasinsin na. Imbagak matan nanang. Agasong may data. Naglenggayang maagutang iya Bombay. Natalag ni Bombay Tani duming ti garantor na. Dayta nga rod kat. Angam no sana makabayad ti kasinsin na. Isot singirin ta sana ya. Wen nanang. Ay, nalpas. Makaamuda ang agkasinsin. Awana kundi ta. Parikot dan no bilang. Gina, pasyaran ka nung rabi Kat sa pela ko mata at luna munti ayat may tatdaton ko ken ka. Paliiwan Makitan to. Alamat dun Napanagnakamot siguro ti kinapodnok. Cellphone, alahas, kawas kanda dumapay. Daytan tinirigrigalok ken ka. Kastanda ti ayat ko ken ka. Ising-singer man samat tan nagichay. Ay saan? Tandalang dagijay itinapod nung ayat ko. Ngam labna ka talaga. Sure. Nay. Ni Bombay mat kisulungan. Sige Gina, panahon ka pibita. Adda nalipatak akatulag ko. Bye-bye.
Nagloko adudo nga. Sa timpasubo na. Langgong mo't gayam ti kasinsin mo. Nagutang sa ita imawarain. No, mabalin la ko masurota ki lugar da patiliw ka. Nagtulad kay di Dwagaya mababalasang tirinigalwan iti cellphone ngam inutang namat gayam kini Bombay ahulugan. Wan nga ron. Katita siyak ti pagbaybayadan ni Bombay tasyak kano ti garantor ni Dudong. Ay masapol nga regulam da ito. Ito nakababain dumay. San lang nga ita? Sapsapulun pa iti kabagyan ti balasang ataga nagungaran. Tapay ka na. Adda kano inaramid na iti balasang. Ihay. Oras kano ang masaragad na ni Dudong. Ipalnaaw da. Siya ti delikado no jak mornos na tayo. Sinalbag ka Dudong. Insan Doming! Agdakon! Insan Dudong. Ay, naimbag talang subli ka. Si katimang bayad ka rin iti utang mo. Utang? Kasano nga daw utang ko kasang-sangpat ko? Ay, so, sinsa. Nagtagtagainit ka manin. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot kay ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagaynep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat ita, iti sabalimanan aparang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Adto iti istoryangen Kampinolwan. Nakaungot ti bangkay. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Dom, agsurat ka? Kuma, sa anak mo ta makapanunot iti suratan. Anyat suratam aya? Drama kuma. Comedy? Love story? Wano horror? Ore, comedy, horror, ano iso? Ay, eksakto. Ada idea. Ha? Idea? Anya rita? Apag husto, natayan ni Mang Igme at agadaya. Anya? Ket no nalabsak la iti kalman anak katugaw iti butaka iti ridaw da iti paawid akaw. Anya nga oras? Alas 5 siguro.
Eksakto nga rod. Apaglabas la ka nung alas 5 iti malam ang nagsatan iti ospital. Anya? Hospital ko na? Wan, intaray day ti agsapa ngam nagsatan iti malamnan. Husto ta ko na mga oras. Sino aro di nakita ka nakatugaw iti butaka iti ridaw da? Saan animang igmi day jay? Takasano ko mga iso, kat adda nga rod iti ospital. Nakasta. Karkarmanan day chay. Diyak ba't masurot at nagsurat? Sana suminay ti isip ko din na ibaga ni Rosa kanya. Kasano na pasamak tayo kas dyan? Anyan, akin na tatlan lo kasta. Naglawag anak ipinayapay kanyak ni Mang Igmi. Ay, makaturturo kakpay kayo din. Pagustok pankit di na iti mata. Uliyaw awanak iti pasamak. Adi mapukaw iti panunot ko. Natay magaya man ni Mang Victor, tatang. Ha? Ay, Weng. Kat, daytoy itan, ti ibagbagak. Apay, tatang? Amo kon, ti parikot da. Oh, nanang. No nagmiyembro ko ma iti Senior Citizens Association iti barangay. Ure kasano, akit adda ko manaala na. Wano maala na, kunak man lang. Ngem, saan ang nagmiyembro? Tawa mo't pangalaan na iti cap contributions na. Dayta ka, Daytan. Wan tawan matrabaho ni Dosya nga anak na. kan pilosopo, dagiti daddo mga anak da. Di mat anak na ni Dosyang iti may kaduang asawa na. Wen, na nagsina da iti mo ng asawa na. Tasimurot iti sabali alalaki. Adda talo nga anak da. Ngam edi na ibaga kadakwada nga isudan ti mangted iti contribution ti amada. Di damot kayat. Di iso pay ngagpaiso ko mati maala na. Kurun malaksid iti maala na ko ma iti federation dintero a Santa Disgracia. Ngamita. Ay, dakkel la parikot. Datayo manen ti mapirhuisyo lakay. Sigurado, ikan tayo manen ida iti discount iti lungon. Kun ti serbisyo iti punerarya. Kapilitan, bakit? Ay, Ket, ingkay asikas pun ti bangkay ni Kaka Victor. Pang-aasi yung labasito na, Chairman. Amumi aman nang ngaasi kayo. Uray, buludin mo yung ati lungon. Ah! Uray, ikatin nyo ni tilungon na, no, maipisukan, iti abot na. Ay, ay, ay. Balkutin tulatan iti ulas. Ah, kastoy nay. Ikanda kayo iti discount. Bayad tilungon kan serbisyo. Ngam amin nga abuloy, mayawat kada ka may aging iti saan ang mabayadan ti serbisyo. Ay, wan, Chairman, mayata. Sige, awagak ni Nanam Sofeng. Apaman ang mabalsa mo kan maisimpat di bangkay itilungon na, mayawi din iti nagbugsudan. Okay, yaman na, Chairman. Nagimbag kayo unay, Chairman. Inarakop na batan sa anak awan ay nagloko ka. Sorry, Chairman. Hey. Daglang amin nas baalan ti ragsak ko. Gapot kinayong bagyo.
Ada kayo mo, tante. Naimbag man ta na ilungan. Nang ay dagiti kakabsat mo, iti ama iti naigatang iti lungan. Awan inted da nga uray sinti mo, auntie. Anya? Sumang kautro mat dagiti nga beng. Kinapudno na utang tilungon ken serbisyo ti punerarya, auntie. Utang? Wun, auntie. Naimbaga ata dakkel ti inted a discount the chairman gusteng. Aya, Ada tulagan mi, ante. Amin nga abuloy, mayawat kadakwada. Aging ga iti mabayadan ti lungon kan serbisyo ti No Tears Funeral Service ako kwada. nay. Apay nga manugot ka. Ala, awan marami da kante. Tati basit nga urnong me, kan mapinpinsyon da, kat pinagpaagas ni tatang. Aya, Imbag man ta, mayo kinita ni tatang iti maudi agundaway ante. siya ti legal nga asawa ni Victor. Saan ket di aday di inam? Iso asyak ti mangala ti benepisyo na. Anya? Kalpasan na pinanawan nyo? Basol na matlaang no apay a pinanawak. Amok nga awan basol day di tatang anti. Ngamda kayo ti saan ang nasaya at nga asawa. Ne. Tantanangam teg sao. Nagpuskol ka tarupayo Ada pa'y larupayo nga agpakita kalpasan ti kinaampang nyo. Tinumpadak! Gaputa saan ko ang magustuhan ti tabas ti panagdildilam. Nalaing kayo lang unay! Sinalbag ka! Ano kayo? Pumalaw ko yan! Ang mga ano pa'y ti maramid ko kada kayo! Nagturay mo't day gayang. Wan nga rod kagawad. Kalpasan na pinanawan na ni tatang mo, nagsubli itaan raya. Sinukit di tinakaamuan na ako na yukit di Iso ka no ti mangala iti pension na. When no burial benefits day di tatang. Muglay nga. Ura yan at aramidin na kagawad. Saan ko nga ipalubos? Ti kayat na, isupay ti mangalay ti abulay. Ay, sana mabaling kagawad. Padasan na pa'y tagpakita dito ito makita na. Ang kasalaw lang iti daddo makakabsat mo. Awan mo serbi dagi jay kagawad. Pas jay lang nga rodan ti naramid ti inada. Kasla, isupay lang ti ayunan da. Anya, Huwag kagawad. Hindi masaksakit ni tatang ko. Impakaamok kadakwada. Ngamawan man lang ti uray maysa nang kita kadakwada. nagkarodan. No panunutin, awan basol ni tatang. Taisot insukad da, iti adda mabalin na. Nawan mo't laeng amin, tanapaklan gayam as sugador. Iso nagbana ga nakakaasi ni bakit minyang. Kasta gaya. Ang kagawad. Iso nga orayan nga tararamidan da. Ilaban ko mo't ti karbengak, kas anak ni tatang iti sabali a babae. Nagdakkel gayam ti parikot da, lakay. Isang araw, na mas asya na kendo siyang. Saan mo ta mabalin adida pulos mangted iti bayad ti lungon Bayamon ti serbisyo kas kadabal samar. Ang daking kadaitan na. Business is business mo, ako nada. Ay katun Bayam tayo nakto kasarita ni Mayor. Kastamot din kin hepe, napalubusan da nga datupada. Nga oray aging ti mabayadan lang ti lungon ni Kaka Victor. Isu Ngam no di dakpat ganda Mayor kin hepe, tama nga no tuladin to man nagiti daduman, ay bayamo. Awan mabalin tayo do siyang. Adamat kiti kalintikan dahipi kan Mayora. No pat ganda tikid daw ko iso damat ti madaksan. Kasano nga rodan, chairman? Sa nabaling agsusugal da ti baraha.
Kati matong 8, maurnong, agraman lagi ti abuloy. Tayo ti maibayad iti lungon. Sige, Chairman. Sana bale. Uray alaan nyo pa'y nga umuna dagiti abuloy, kantong. Mabalin ka diti agkid daw, Chairman. Anya dayta. No, mabayadan mi ti lungon ni tatang ko. I-extend tayo kumapay ti lamay na tapno adamot mabati kada kami. Sige, ngarod. Iso nayunan pa'y ada na nasufeng ti balsamar na, Chairman. Kaya't nasawan, extended man ang tilamay. Kapilitan Anyang roti mapalin nga isumot ni special request ni Dusyang. Tapod no, may malpas ti tabon. Awa na pulos ti babati a kwartada. Tamay bayad amin kada kayo ti punerarya. Awan nga tan ti sabali a pamuspusan, malaksit iti extended man ang nalamay. Awa na mo. Agragragsak man ang dagiti sugador Naku namon, bakit? Masapul maingatan ti panagtanod da. Tama nga no, adanto manan ti mapukawan. Awan parikot kagawad. Saan kami imit ngagsardeng agronda? Tasayat. Tanay, kasapulan na ma-extend ti lamay. Dayto yung tika pa uta na lamay dito yung nagbugsutan kagawad. Wan nga raw. Kasanungay no. Nonya, apaya di mo ituloy. No bumangon ti bangkay kat agungat kagawad. Anya, sa asawa mo. Anya, bumangon mo't ng ibagbagam. Ay siyempre, nabayagan ti pan nakalamay na. Kasapulan nga main. Tadakkel pa tinas ka na bayadan ng itinagminatay iti serbisyo ti punerarya. Daytan narigat mo't no utang kalimutan. Ay tangarod kay. Malaksidano may pabulod lang ang tilungaw. Ay, mabalin ka di mo't dayta. Mabali na. Inton may tabo na ikatan ti bangkay iti lungon kat mabalkot langan iti ulas sa may pisok iti tanam na. Ay sus, nagkasamot ti pan nakaitabon. Naimimbag langan tay napuuran anatay iti kubig ng tikasta. Tsaka mo, basta ituloy iti agrunday ti rinabay. Ay won kagawad. Ang dapat agpaliiw iti lamayan. Ngadda pumana makita yung kanag iti agsugsugal ng runa no na abak, surutin niyo. Tama nga no mapan agdilhin siya iti pagpuunan lakit agtakaw. Mano ka di pa iti utang no kurang dadu siyang iti bayad ti lungaw. At dapay 8,000 Takkel pa yung matlagayang. Ay, ngun Kunak no basito. Apay ay Ngamin, dua lawas ton ti lamay ni Mang Victor. Ngun ay Kasano nga reta? Tinagtulagan da kada tatang uno kiddaw da no mabaydan da ti lungaw. Ma-extend pa iti lamay. Tapno damot pangalan da iti mabati kadakwana nga gina iti anak ni Dusyang. Ay, di. Kaano pa maitabon ti natay? Ay tarot kay. Ang mga no bumangon pa'y kidin tinatay. Tadi mo't lang may tabunan. Anyamot tayo tang ibagbagam tong. Ala, bayam. Takasaritak ni nanang no niya ti kunada. Kasano ngagpay sunanang? Ado ti masikuran. No pa'y adumot dagiti maragsakan ta dala ta pagsusugalan da. Saan ko man gambo? Dakkel pa'y lat utang da. Un nga ron.
Nang runa, kat napan kanumanan ejay, tiim mo na nga asawa ni ka Victor. Nagaapad na kano. Pilitin na kano ti makimingay iti abuloy. Da kayo man, no niya teramidon tayo iti balanseda. Di pa ikat kasla impadawat tayo tilungon kan nalibre amin na serbisyo tayo. Day talaang Kasaritak man ni tatang mo na nit makunana. Wanan amangan pa'y kit din wadan tumanan agreklamo ang matakawan no agbayag pa'y tilamay. Kanayon sa amot kit di ati panagromda ta diti barangay tanaw. Wan, dandan ni awan mo't inanadan. Sige, takasaok ni tatang mo na niya mo't ti maisinga-asing na iti daytoy. Dakkel pa'y aya ti balansida. Ay, napan kami itay kan rusa. At dapay 5,000 Taad damot basit na urnong da. Ngam ampang mat ni Minyang. Apay, Napan ka no nakibingay iti abulol. anya, Katuan niya. Nagaapad apay ang mo na. nagloko mo tinday. Sa lagpakita ita, tanatayang di tao. Ay, amok pa yan ngamin. Malah, kita amno ka sa no. Mabainak mo't nga raod, amapan, agkidaw iti tulong kada mayor, wino ni Bisi Mayor. Ay, kat baunam ni Dusyang ata isot mapanagpakpakaasikin ni Mayor. Bayang, kasaritak man ngagpaiso. Ibaga na nga adakurang pa iti bayad tilungon. Sige, uwin. Tama pa anak man. Sige, mapanak nga ron inton bigat, chairman. Uwin, tanay. Nabayago na yan tipan nakalamay ni tatang wow. Ngayon na mga nabanugan ang nakaida di talungon na. Anya? Ang mga makaungay, kit bumangon kit day. Ay, so, saan kayo ba't magsauwi ti kasta, chairman? Urayak la sumgarman. Nalaka ay at tinakaidalatan. Ay, saan nga tayo ang mapasamag ti kastado siyang? Ano, saan ka di, chairman? Ay, sus! Nakaungot sa ngagpaiso ni tatang ko, chairman. Iso na ito yun, di magbagaking ka. Allah! Ada nagasog, chairman. Ay, sos! Ay, di nakarak ko ba na? Mabuti mo, chairman. Ay, na. Nakawagatan ni tatang ko. Allah! Ay, di nakarak ko ba na? Mabagkilakan! Mabagkilan ko siya! Salamat nga men. Nabanugan na nakaeda ti bangkay. Saan nakaungatan? Sasalpan. Tagtagay na pak. Natayimot ang tilinahon ti tagtagay na ka. Ditan kagayem tinaggibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ti panagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot kay ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin.
din namin. Doming, mabali namin. May saaman nurat, nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na, ngem nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na, bida kontra bida ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Adto iti storyangin kam pinauluan, Bakuna Part 2. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Agdak manan dito'y. Na writer's block manan. Ay, tayta. Sa bali manan ti umapay. Awan mo't gamin ti sa bali ang mapanunot ng istorya. No sana COVID lata. Kasi ta. Awan sa bali ang mapagsasaritaan. No sana ti salmot tinapan nakapukaw na ita COVID. No kaano nga dan bakuna kontra COVID. Kas lao adumot na iti mapiktara. Siguro ni tinaudi adaman. Awan pa milyon ang nabakunaan. Nasurok mo't la milyon tagda a bakuna. E dinto ta nasuroksan na 100 million ti kadut Pilipino. Wano population. Apay nga ta, dagiti nangangato ng opisyal, ta agbibin na balaw da. Ado ti mang babalaw kan presidente, porque awang karot mararamidan na kontra COVID. Talaga mo takasta ti tao, tatang. Timang dilaw iti pada na atao ti paglaingan na. Ngam di nakitaan nga umuna ti bagina. Gusto ka. Kasi tar aramidan da kan idol digong. Ha? Nagadwa sasawin kan dildilawin dagiti kritiko na. Wanang songbatan na matida. Kahit pagangayan na. Isuda ti agbanag ang nakababaeng. Ganda bunda. Isuda gidya ti tao at ilang bagbagina ti amura dayawoy. Ngamadimod makita mo ti effort ti presidente tapno masalwadan tayo kontra COVID. Talagan sa akastan ti tao, tiraman. Tayo kunata nga inkatao na ti kasta nga ugali. At ilang mangdilaw iti pada na atao ti amuna. Ngam di nakitaan nga umuna ti bagina. No siya kamaysa. Makita mo ti effort ni presidente amang kita iti pagimbagan tayo nga umili. Wen po no. Ngam ti may sa ababalawan ra kat tinaginat at ignay ti administrasyon na ang mga veil karag iti bakuna. Anya nga rod ti mabalin no awan magatang nga ure adda igatang. Kat ti may sapay nasurok asa gasutan a milyon ti Pinoy. Ket sigun iti damag nasurok lang nga may sa a milyon ti adda na bakuna. Dayta na ayawan nga rod Ken sigun pa tinaudi a damag may papaniti bakuna. Awan pa may sa a milyon na iti na bakunaan. Salot kit day. Kanon to pa nga raw ama bakunaan tayo amin no kasta.
Tidakas na. Dan samot na iti agipuspuslit iti bakuna. Ha, daytan tidakas na ita. Ket dagiti lang ada kortara ti makagatang iti dayta. Uray kumaan o garantisado mo't nga epektibo. Siyempre, kas karagiti peke nga item ami puspuslit, awan kalidad na. Salbag na yat. Kasano nga rudeng? Ken nadumot lat ti mabuteng. Ta dumot ti rumrum maradamag nang runa iti social media. Aday na bakuna ket ada kano microchips na. Ano nabakunaan kan? Oh, Mamonitor da amin na natignay mo. Kasla tengel dan ti biyag mo. aywan. Nabuyak daytan iti Facebook. Aday ti kano ket aramin da iti nabilag at tao. Ken kayat da kontrolan ti lubong. Ngagbali na may santi denomination wano kartatayaw. Awan mo ti peso bill wano dollar. May sa ti relihiyon. Basta isudan ti agturay. May samot ti gobyerno. Di pa ikat kaslada Diyosain. Kaslakastan Yung sigun mo't karag iti daduma. Nangro na lang iti panguluan ti nagduduma apamatay. Tinairot apamati tayo iti Diyos ti mangisalakan kada tayaw. Kat di dan to agbaligay ti dakas sa pangapda. Tawan pa'y kabilugan no saan natin namarswa. Correct ka dyan, Dumeng. Dahita kano atignay dahiti kabaknangan kan kabilugan na tao kan kano pagilnya na China ti akin aramid iti dayta. Nagdaka sa talaga. Ket adda nang iwaragawag kanaw idi manon atawon ti napalabas. Nga addan turumura pandemya wano virus amang kisay iti population ti lubong. Ket dagiti lang mabakunahan ti mabatay. Ngi. So nga ado ti agngata-ngata. Ado ti mayat. Adun sapay ti bading agpabakuna. No saan lakit denging kapilitan? O di saan mo apilitin? Sa bagay no panunutan. Saan ko ma-priority dagiti senior citizen? Ta mabilbilang ti aldawmi ama ko na. Ngam isuda ngamin tinalakaakaptan ti sakit. Wano tinasawa virus tanakapsot ti resistensyada. Wen, may parit mat kada kamay. Nang runa kadagiti agtawon iti nasurok a 65 arumwari ti pagtangan. Oh, Ayam tidakas na. Ado mutlat ti pasaway. yun lang. Ay baya mo na. Tay kunada nga rod. Mga mungan no saan ngagtungpal iti protocol. Ken ado ti saan amamati iti COVID. Takasanumot ngamin. Amin na sakit itan kat ikonektada iti COVID. Ken adon ti mangibaga ang naglawag aniguso daytuin kung kunada. Uy, ngam no siya kamay sa. Awan kasi ti aganad. Tapon no. Ura idi awan pa'y COVID kat addan na iti sakit. Wano marikrik na. Mapaspasaranan ti tao na itayo di. Dagiti makon asintomas akunada ti COVID. Hindi pa lang addan trangkaso. Wen mat. Cancer. Sakit iti puso. Matake iti high blood. Adda na iti aguyot. Diarrhea. Kan nagiti agpanatang. Amok pa yan siguro mo't dagita. Kat gapo kano pa iti COVID. Adda lang marik na basit ti tao. Mapanagpalukturan. Kan nagpa-swab test. Supay Ibagadan tumata na COVID. May nayon naman na ita itinistaan na iti positibo. ngam siya. No adda kasta marikna. Ipadas ko dagiti nakaisigudan wino home remedies akunada. Ikit kasi tapo aging bagak mit. Narigat ngamin wadalabas sit mariknam ket doktora dagusen wino hospitalain. No mairemedyo pa ilang babaan ka dagiti nakaisigudan ako na. May mayat mit laeng. Naglo kumot dayto yada magan aya. Awan lat di ako nak. Oh, anyaman ng tinakita am dita computer mo.
Dahil ito'y kano nagipusli titi bakuna. Anya, Talagang awan na saya. Tamarami din ti tao. Bakit? Amin laban na kagad. Maili basay. apo. Ne. Ada pa sa bali dito eh. Diwaw. Ay, hagasa mo ito. Ada pa nang ipadas amang ipuslit iti talot bulan na nga ubing. Anya, asus ka sa nungay dayta. Ingkargada kita agasawa iti kiri bagda. Oh, mga nubulaw man dayta. Saan? Kita ma. Tas sigon iti daytoy adamag. Saan kano ana ikamakam dagiti agasawa ti papilis ti anak daket flight dan. Iso anda panunod da nga ingkarga iti kiri bagda. Ikasanungay dayta. Ay, saan da lang agpampanunutan? Mailasat mo't amin iti x-ray, iti amin ang bagahe no sumber ka iti airport. Supay ah. Nang runa iti entrance, ultimo, barikas mo, ikatumpay. Muk pa yun. Oh, Oh, law dakit dia. kat, mag-ano san anan-ano di ubeng. Limpyo ka no mo iti check up di doktor di airport. Kasla saan mo't ang nakapapati daytan? Apay, saan nga mo, dagdag-asawa ti alagada ni airport? Oh, law da nga road. Apo, anyan aya, adu talaga ti abnormal, ti utek dan. Mayat mo, ti panagsangayo dito isangot istor ni Banay kakadwa. Uwan kagawad. Why, kagawad asyong. Anya mo ti topic yun. Naimbag no saan maipapan iti biyag ti sabali. Ay, saan kami at chismusa kagawad? Umay, Anya nga ro ti particular at topic nga ingkay pagsasaritaan. May papan iti COVID vaccine kagawad. Bakuna. Anya ka diti pagsasaritaan nyo maipapan iti bakuna. Dagiti nagduduma adamag, may papan iti bakuna kagawad. why, kagawad. Isu nga adaw, dagiti mabutang, wano agtukyan, ngagpabakuna. Nang runakit adapay na ipadamag idi kaano lang amay sa kano kadagiti na bakunaan. Tinakubid matlaang. Wan, nangagkumot day ta adamag. Nagpalawag damot maipapan iti day ta. Kasano nga dayta? Saan matlagayam agarantisado asan kan amakaptan iti COVID no agpabakuna ka? Isuwasyak. Ha? Sana kang ngagpabakuna pa. Anya? Ay, oray ka ba kita kaun? Senyora kaun. Kan may sapay, nugasat kunti matay, awan maaramidak. Tamin tayaw ka matay, wan lumapan tayo dita. Ngam nasay-say at lata no mabakaw naan tayo nana. Eh, sa bagay. Matay tumulang ako nada. Ay, no, libre laki di ah. Sige ah. No siyak. Ay so, saanan? Amangan no bumiit alalo ti biyag ko. Anyan? Nang runakit ada ibagbagada apeke kung saan 100% ti epektibo na dagiti bakuna. Anya? Kuntay nangag ko adamag. Nabakunaan ka nun. Nagpositibo mo't lang iti COVID. Oh, asano day ta? Ado ti agpangadwa wenno agduadwa iti mairoswat a vaccination dito'y nagbugsutan kadagiti most priority wenno indigent a kabarangayan tayo, chairman. San pa, ya compulsory, ngagpabakuna ti aming, umili. No pa, nadako mapan nakabalin na, nang runa ka dakiti nakurapay kan seniors. Awan mabalin tayo, no sanda kaya? Ado, tinainayo na mabakunaan, chairman. Ura na giti aday ti media. Karamandan kadagiti umun-una ang mabakunaan. Tama ibilang damot a frontliners. Kasi tinakunak. Nasuro ka sa ngagasot a milyon ti Filipino. Idindot na nasurok lang a milyon na bakuna tiyanda.
San pa'y kanwa di manon ti may sa amilyon dagiti na bakunaan si kunit ti may sa senador. Kanto kay ama bakunaan ti amin nga umili a Filipino. Naitangarot kay. Hidin to, tadagiti daduma pagilyan. Nakasecond dose dagiti daduma nga umili da. Naitangarot ti may sa pang babalawan da iti agdamang administrasyon. Yan yung nga ron ti mabalinda. Nawan magata nga bakuna. Naitala nga. Isungawan kasayatan nga ramidin ni Thanos di aganad. Pabigsaan ti resistansya. Liklikan ti mapan kadagiti kaadwan ti tao. Nawan mo't lang napatag agagaraam. Gusto kayo, Chairman. Liklikan dagiti makuna social gatherings. Ano sa dino kat nagduduma at tao ti makapulapul mo. Ganun lang yun. Correct. Kang runan, no? Surutan na iti alagada no protocol sa yet nag LGU so no national government. Naimbag man tadayawam kan bigbigam mati ka panunutan ni tatang dom. Well, Mike, tawari ko nada agusting bating-ting kililing, nabaknang mo iti kapanunutan da. Natanab ngamin ni tatang iti experience wino padas. Kat bagita ti puunan na. Kan isakit na launay ti lugar ken kabaranggayan na. Uwain, iso nga da pang panunutan mi nga ilungalong karag iti kabaranggayan. Anya day ta? Nada may lungalong ita nga urban gardening. Andamot nga rural gardening. Muno Green Revolution. No pa'y addan da ito iti panahon na di Presidente Marcos. Kasapulan tayo ita ti sustainable food for our family. Babantin tayo panagmula-mula iti arbayan. Nabintas day ta? No kunain na nga awan mo ti espasyo iti arbayan da. Saan maparikaw ta mabalin mo mat nga usaran kas kumay ti pasaw wano masitira. Imbes na sabsabong wano masetas agmula kay tinatag. Ta makatulong dati mangkeras iti kanayo na budget. Pudno day ta. Kairo nanti amin saan amang namnamalatan iti ayuda wano tulong manipod iti gobyerno. Masapon lang da tayo matlang di mang tulong iti magbagi tayo. Basta, saan nyo akay ti agpabakuna? Lusyak, mayata ka saan, Chairman? Aray ka bakit akaon? Anya? Ano day tati patay ko mo lang iti mabiaitan niya nga ron ngay? Gamno isumay ti mangpabayag pa iti biyang ka di. Wow! Siyak mat, Chairman. Urayak pa'y nga umuna ti resulta ti panagpabakuna dagiti daduma. Ay, sigurista. Naawan ti dakas nga epekto na kadakwada, isunto, Chairman. Anya? Ay, may saka pa imo ta sigurista. Ingem ka sa nawan taon. Si kalang mati sana na bakunaan, no? Anya nga rod ngay, gasat kungatan ati matay. Diwaw! Nasaya at launay no kasta. Taddan to sana na bakunaan kanda kas ti mapasama kadakwada. Basol yung opisyal. Naku namon. Tauray ko na mga aramidam ti amin para ti pagimbagan ti kabarangayam. At dantulat ta makunadakin ka. Husto ka, Dom. Isong aramidan nyo lata ti rumbang. Nadantulat ta makunada, wano madilaw da, ay aguli magkayulatan. Kasta talaga ti mapasama. No apay kiti akas to'y matan. Sabagay. Hindi pa lang. Andan nagiti kakasta a pandemya. Aya, Hoy, naisurat pa iti nasanton a libro na ita. Kan impad to nagiti mamasirib nga umay ti angol kan bisin. nakabutbutang matan. Ngamno siya kanya, saan ko akabutang ni patay?
Tadumteng ka datay amin na ita. Saan tayo lang ngagigiddan? No saan da kaya tagpabakuna? Tada mangiwarwara sa api kiday jay. Ken tengel dan tuntibiyag mo, awan mabalin tayo, bakit? Impalawag yu kumana sayat, adi na kumabasta mamatpati ka dagita. Isu mo timbagak. Isu makitan to, no madanon ti maoding schedule ti vaccination. No ado ti umaywin no basit. No siyak, basta na ilawlawag yu lakit di ti pagimbagan na, no agpabakuna. Kun pagdaksan na, no saan da agpabakuna. Well, Awan daytan. di kag danag. Adamot dagiti taga-health center ngay may nagpalawag. Ala, husto ti kunang. Urayan ti mauding aldaw apan nagpabakuna. No ado ti umay, nasayat. No basit, awan maaramidan tayaw. May magtadumot la tinagpabakuna, Tirman. Uul nga rod. Nailawlawag mo na nasayat kadakwada ti pagimbagan na no agpabakuna tayo ngam itisan. Chairman! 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 Apay kagawad? Dagiti ka barangayan tayo, bakunaan. Nagado ti agsakit ti ulo na. Maulaw ken agdulo. Kanya! Ha? Ay, Kasano tayo yan? Pabasulon na tayo anang pilit kadakwada. anya. Ado ti agkuna apikin sa kanong matibakuna. Ay, sus, tanti maday. Anya teramitin tayo, Chairman. Sigurado arauton na tayo, dagiti kakabagyan da. Anya karamidan tayo nga, Tirman. Dakasan, Tirman. Basol tayo na ito. Basol tayo. Ha? Ay, di amanak. Tag-tagainap lagayam. Ditan kagayem tinaggibusan di sabali manen na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.